Gari kevek ta pachat ongte kaprek atum kedam kevang atum ta nangkasiksak dun ason dokok titi. Lasonsi patuve ajo apor alom Bokajan pen Lanka an tharmit karthang pen kedambom atruck kevek kepachatpik pen ajok Howraghat Krongthom atovar chekok along chepharlephi. Lasonsi Uttar Borbil Loringthepi Police Outpost keparlo Howraghat Tiniali along patuve ajo porphai kep apor Bokajan pen Lanka an tharmit keponbom atruck registration number AS09AC3441 Howraghat Krongthom atovar chekok along chepharlepha. Atruck adriver pherangke athengno nangkachethandun atengke patuve ajo Bokajan pen Lanka an kepaleji aphan kevangbom ahut nelitum aphrang anat pen ihum atruck kevang kechat parpik ajok nelitum tame menmen pen khang un-edet ajok pasui penglo. Bonta kopai keme pen ajok truck along handyman lapen driver banghini ta areng aku keso ke avelang puta nangchethandun. ये एक्सीडेंट कब हुआ था? सर, ऐसे लगभग 12 बजे के अंदर में हुआ है। रात में ना? रात में। तो आप लोग कौन कौन था? हम लोग दो आदमी था सर, हैंडीमैन था, हम ड्राइवर आप ही था ना? ड्राइवर हम। तो कहाँ से आ रहा था ये माल? सर, हम लोग आया बोकाजान से, हम लोग जाएगा लंका नौकुटी। लंका, लंका। यहाँ से एक तो गाड़ी घुसा दे, यहाँ से एक तो घुसा दे, हमको कंट्रोल नहीं हुआ, क्या बोलेगा, ब्रेक मारा, रगड़ के पूरा आ गया। हाँ। अब ऊपर हमको जान बचाना था, मेरा कर्तव्य है। जाकर वो मट्टी में मार दिया। आपका नाम क्या है? मेरा नाम अनार हुसैन। हाँ? अनार हुसैन। और आपका वो हैंडीमैन का? वो राकेश। आपका गांव किधर है? रुपोही। हाँ? रुपोही। रुपोही। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.